นี้เธอตัวอะไรนะครับถ้าคิดถึงหมอถ้าชอบแล้วไปกันลูกเราจะได้กินดีÞað er allt til að ég á að spura mig að mannrá en það er ólugt að parkir einu síðan. Það er nú hvorið tvekja ólulegt þannig að... Nei, það er ekki ólulegt að fremja mannrá, löggan gerir ekki neitt í því. Hvað er þetta að tala um? Forsjárdeilum álið þig? Ég bara að tala um mannrá. Já, ég meni hvers konar mannrá. Það búið að ræna dóttu minni. Fara með hann trúðlar? Hún í færiðum. Um þetta gildar nú einhverja reglur samt, sko? Já, einhverja reglur. Þrjú ár sem hún búin að vera úti sem ég búin að hafa rétt á að hafa þessa krakkan hérna hjá mér Nei, ég umgeng Ég þekki fleiri svona dæmi Hvað mörg dæmi? Ég þekki nokkur svona dæmi Já, hvað mörg dæmi? Það sem ekki farið í eftirlögu Ég hef heilt svona 5-6 upp í 10 dæmi og síðustu nokkur mánu sko Þetta er bara fullkomlega eðlilegt Það sem fólk lítur eðlilegt Þetta er fullkomlega eðlilegt hjá ríkisstjórn Íslands, hún gerir ekki neitt í þessu Lögreglan gerir ekki neitt í þessu, dómsmálaráðuneyti gerir ekki neitt í þessu, það gerir engin neitt í þessu. Það er ekki að sé svona deilur sko, ég var forstöpað sjálfur sko. Já. Ég var bara pappi þegar faraði með, mamma þegar þá sýstu mínu. Þú var það bara alveg aðstilnað sko. Óbóðslega.